العظيم إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام ثم إلى روح مشايخنا وأستاذنا معلمينا وذوي الحقوق علينا ثم إلى روح الإمام الشيخ العربي الله قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي ثم إلى روح قطب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي ثم إلى روح قطب المقام الشيخ عبد القادر الأجيلاني ثم إلى روح الإمام الشيخ سيد محمد ابن عبد الكريم السمن المدني ثم إلى روح الإمام الشيخ العربي الله صاحب الولاية حاجي محمد أرشد بن عبد الله كلمبيان ثم إلى روح الشيخ العربي الله الحاجي محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل ثم إلى روح شيخنا وسيدنا العربي الله الحاجي محمد زيني بن عبد الغني ثم خصوصا إلى روح الإمام الشيخ العربي الله أحمد بن سليمان الزاهد وإلى روح الإمام الشيخ أحمد الرملي وإلى روح الإمام الشيخ أحمد المهي ثم إلى روح الإمام السيد بكري بن سيد محمد شطاء الدمياطي ثم إلى روح الإمام الشيخ العربي الله زين الدين بن علي المليباري الشافعي وسليم إبراهيم على تلك النية وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah. Marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan berkah taufik hidayahnya, rahmat serta limpahan nikmat sehat, afiat serta nikmat panjang umur yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita pada malam hari ini ditakdirkan, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berkumpul, berhadir sekaligus bersilaturahmi di majelis ta'lim yang mulia ini, di masjid yang mulia ini, dalam rangka mempelajari ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ilmu fiqih dan ilmu akhlaq, yang mana mudah-mudahan dengan berkah ilmu yang sama-sama kita pelajari pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan dan kekhilafan kita, mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita, dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin amin Allahumma amin. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas para keluarganya dan para sahabat-sahabatnya serta orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya semenjak dahulu sekarang ila yaumil qiyamah. Al-muhtaramun wal mukarramun yang sama-sama kita ta'zimi, kita cintai dan kita muliakan para alim ulama, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus yang ulun hormati dan ulun muliakan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, seluruh jamaah majelis ta'lim Masjid Besar Al-Hidayah Desa Bawahan, yang dirahmati, yang diampuni, yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sampai belajaran semalam tikas batasannya wa idharin, situ kah? Wa idharin kah? Di situlah. Nah, wa idharin. Wa yajibu jersiden, dan wajib inilah ketika kita membasuh muha nih. Nah,
Jersidin wayajibu dan wajib pula ghuslu idzarin, membasuhnya oleh orang yang berwudu akan idzarnya. Di dalam apa arti idzar? Wahwa dan bermula idzar itu adalah asy'aru, bulu yang sifatnya an-nabitu, yang tumbuh oleh bulu itu, al-muhadhi, yang mana bulu yang tumbuh di daerah kawasan muka kita ini memintangi lil udhunaini, bagi dua telinga. Sini nah ya Allah. Nah, bainas sudqi, di antara suduk yaitu pelipis, wal arid, kalau arid ini julun semalam jamis sini nah. Nah, beturun ke sini itu arid. Kalau idar nah nang turun ke situ. Ya kah? Orang bahari nyembet apa ngarannya? Cantung kah? Godek ya kah? Nah, cantung. Nah, itu dibasuh juga itu. Wa huwa jar awwalu ma yambutu lil amradi ghaliban, dan idzar itu jersidin pertama kali bulu yang tumbuh bagi kanak-kanak yang sudah menginjak remaja pada kebanyakannya. Nah, mulai kelihatan sudah ya kah? Nah, tapi belum lagi ke sini nah belum. Kalau sini arid ngarannya, kalau sini idzar ngarannya ya lah. Nah, itu wajib dibasuh. Walihyatin khafifatin sya'ran wa basharan, dan jersidin wajib pula membasuhnya orang yang berwudu akan jenggotnya. Jersidin jenggotnya yang mana? Khafifatin, yang nipis jersidin. Jadi jenggot nang tipis nang kelihatan ketika kita bermuhadasah, bercakap-cakap, bependeran, kelihatan kulit-kulitnya nih di celah-celah jenggot itu, itulah jenggot nang tipis. Nah, jadi jenggot tipis itu wajib dibasuh jersidin. Baik sya'ron ay zahiran, baik bagian luarnya, bagian sini, bagian depannya jenggot nang tipis itu ya kah? Wa basyaron ay jar wa batinan, atau dalamnya kulitnya itu ya kah? Bujur-bujur dibasuh itu. Habis. Wa yajibu ghuslu zahiri mastarsala min lihyatin kasifatin lirajulin, dan jersidin wajib pula membasuhnya orang yang berwudu akan bagian zahir, akan bagian nang nyata, nang nampak, nang nyata kelihatan, mastarsala, jenggot yang tebal yang terulur. Jadi janggut tebal ya kah? Orang Arab aja ya kada kelihatan lagi ya Allah. Nah, terulur sampai misalnya 3 jari 4 jari ya kah, saking tabalnya tah. Nah, itu wajib membasuh bagian zahirnya itu, bagian atasnya sih nah wajib basuh ya kah ketika wudu. Nah, macam guru haji itu masuk tebal tak kada kelihatan lagi kulitnya tuh. Nah, tuh pian tuh guru itu wajib tak mennya tak ke bawah tuh nah. Tak ke bawah kalau lah terulur sedikit. Nah, wajib mastarsalan itu membasuh bagian zahir yang terulur daripada jenggot yang tebal bagi laki-laki. Sekalipun kan gurena 2-3 jari ini kan kadang masuk batasan muha lagi telah itu nanti. Wa in kharajaan haddil wajib, sekalipun janggut nang tebal itu jersidin keluar dari batasan nang wajibnya, tetap jersidin wajib dibasuh bagian luarnya itu. Nah, jadi wudu ya kan, nah turunakan bujur-bujur nah ya kan. Tapi wala yajibu ghuslu batinihi, akan tetapi jersidin tidak wajib membasuhnya orang yang berwudu akan bagian batin, artinya bagian dalam dari jenggot nang terulur, nang mana sifatnya jenggot itu nang tebal, kada wajib. Nang dalamnya itu nah ya kah, nah ke dalamnya itu kada wajib, menyampaikan banyu ke dalamnya itu kada wajib. Kenapa? Li usri isalil ma'i ilaihi. Ini alasannya jadi kada wajib jenggot nang tebal dimasukkan, disampaikan air ke dalamnya. Jenggot nang tebal itu kenapa? Alasan sebabnya nih li usri jasidin. Nah, karena sulitnya isalil ma'i ilaihi, menyampaikan air ke dalam jenggot yang tebal tadi jasidin. Ya lah. Nah, di dalam walhasilu, dan bermula kesimpulannya jersidin
anna syu'ural wajhi, bahwasanya bulu-bulu nang tumbuh di muka, kullaha keseluruhannya sini, bulu-bulu nang ada di muka ini keseluruhannya sini, yajibu ghuslu zahiriha wa batiniha, wajib membasuh bagian yang nampak, bagian yang nyata dari bulu-bulu muka, dan wajib pula membasuh bagian batiniha, bagian-bagian yang tidak nampak dari seluruh bulu-bulu muka ini. Baiknya laki-laki kah, min rajulin kah, dari seorang laki-laki kah, au ghairihi kah, atau bukan laki-laki atau perempuan. Napa aja tenang aran bulu nang ada di kawasan daerah muha, batasan wudu, mulai sini ya kah, watat sini ya kah, nih nang teban anu nih, nang muncul nih bagian telinga nang nampak sini sampai sini, kemudian bagian sini rambut sini sampai ke dagu sini. Nah ini apapun dari sini nang ada di muha tu wajib dibasuh. Lakian kahnya, bukan laki-laki kah, wajib sini. Sama ada khofat kah dari sini, sama ada keadaan bulu muka itu tipis kah jadi sini, au kasupat kah jadi, atau tebal kah, wajib jadi membasuhnya. Illa, nah ini tak istisnanya, berarti setelah illa ini kada wajib, berarti illa salah satu asya'a ya kah. Nah illa salah satalah, melainkan salah satu asya'a, kecuali 3 perkara, salah satu bacanya, kecuali hanya 3 macam. Satu nih kada wajib, batinul kasifi, bagian dalam jenggot yang tebal, al khariji yang keluar dari batasan muka, min rajulin dari laki-laki, au ghairi atau selain laki-laki. Bini-bini misalkan janggutnya panjang ya kah, ada aja lah bini-bini berjanggut lah, kalau bisa melihat panglun ya kah. Mungkin aja tah kira-kira ada bini-bini itu ditumbuhi janggut, janggutnya kebetulan tebal benar, kemudian keluar dari batasan muka. Nah membasuh bagian dalamnya jisirin, baik bini-bini yang berjanggut tabal atau laki-laki yang berjanggut tabal itu kada wajib jisirin, basuh batinnya itu bagian dalamnya. Wal muradu bil batin, dan dikehendaki dengan bagian dalam tuh nah mayalis sodro, nah kan janggut tuh sampai sini Allah, nah sampai sini ya lah. Nah bepintangannya lawan dada, kan bagian dalamnya tuh bepintangan, misalnya ini nah janggut lah, nah panjang, bagian dalamnya tuh bepintangan lawan dada ya lah. Nah ini tuh ngarannya batin sini, minal lihyati ya kah, daripada jenggot sini, wa ma bainasy sya'ri, dan sesuatu yang berada di antara nah bulu-bulu janggut nih tuh ya kah, nang nininya nah nang bepintangan, sekaligus sesuatu celah-celah nang ada di antara bulu janggut nang di dalam tadi, itu ngarannya batin di sini. Wasani wasalisu, dan yang ketiga dan yang kedua dan yang ketiga nang termasuk kada wajib jua membasuhnya, batinu kasi pilih yatir rajuli wa aridaihi, yaitu bagian batin, bagian dalam ya kah, kasi pilih yati ya kan, bagian dalam dari jenggot yang laki-laki yang tebal, ini kada wajib. Wa aridaihi, dan 2 nah pengarannya aridnya nih, 2 jabisnya nih nah nang tebal kada wajib juga nih ya kah. Nah fala yajibu ghuslu batini dzalika, maka tidak wajib jarsidin membasuh bagian dalam yang demikian itu. Berarti itu dihitung 2 ngarannya, bagian dalam janggut laki-laki yang tebal, kemudian bagian yang dalam dari 2 arid, 2 jamis laki-laki yang tebal juga sama, kada wajib membasuh. Jadi sudah 3 macam jarsidin kada wajib membasuh. Adapun zahirnya, wa amma zahiruhu fayajibu ghusluhu, adapun bagian zahir janggut yang tebal atau arid yang tebal maka wajib membasuhnya. Habis jarsidin ya kah. Nah jadi kalau misalkan janggut tadi nang tebal bana kada wajib sih membasuh di dalamnya itu, karena ngalih kita menyampaikan banyu ke dalam janggut nang tebal tadi. Kenapa tuh riwayatnya ada lagi di dalam, walima rawal Bukhariyu, dan karena hadis yang telah meriwayatkan akan itu hadis oleh Imam Bukhari. Imam Bukhari ya kah, Imam Bukhari Amirul Mukminin fil hadis, raja orang yang beriman di dalam bidang ilmu hadis, itu Imam Bukhari.
beliau hafal hadis 600.000 hafal hadis sidin, tapi nang ditulis sidin di dalam Sahih Bukhari-nya kada sampai 600.000, 7.000 aja dengan hadis nang mukarrar tuh sanatnya atau hadisnya terulang-ulang ya kah, sanatnya tuh terulang-ulang, sanat hadisnya terulang-ulang ya kah. Nah 7.000-an aja, sisanya kada ditulis sidin. Maka hebatnya Imam Bukhari ini pian menulis hadis tuh tiap satu hadis itu sidin menulis, hendak nulis satu hadis lah mandi iya kah, wudu, sembahyang sunat tulis sampai berapa 7.000, berarti 7.000 kali wudu sidin tak gitu sidin. Dan sidin menulis hadis tuh kada pernah kada wudu, kada pernah kada mandi atau kada sembahyang. Imam Bukhari ya kah, dikenal dengan Sahihul Bukhari. Ngaran sidin Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Padahal sidin ini pian tahulah waktu lagi halus tuh jar dalam satu riwayat bisu ini kada bisa pender bisu, kada kau pender rasanya kada bisa kada bisu ya kah, kada bisa pender antara dua, imma bisu atau buta rasanya, antara dua. Nah ulun kurang ingat bisu atau kada melihat. Sekalinya Mama sidin bermimpi lawan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ya kah, sekalinya dialamati Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dalam mimpinya, wahai mamanya Imam Bukhari, ikam jangan takut bahwasanya anak ikam itu nantinya disembuhkan Allah Subhanahu wa taala dari penyakitnya ya kah. Kurang ingat ulun apakah bisu atau buta rasanya. Lalu sidin bisa pender misalkan bisu atau kan misalkan buta, lalu sidin kau melihat. Maka yang ngerinya sidin ini belajar, Imam Bukhari ini belajar telah mengaji. Sidin itu jar sekali lihat saja kitab nang dibaca sidin itu hafal langsung, hadis nang dilihat sidin itu langsung hafal. Itu kehebatan sidin ya, kehebatan sidin. Meninggalnya apabila malam hari raya, ninggalnya malam hari raya Idul Fitri, ninggalnya sidin Imam Bukhari tak. Jadi orang hendak mahauli sidin tuh ya kalau habis bahari raya hari berikutnya ta malam kedua ajar mahauli sidin ya lah, habis malam hari Idul Fitri ninggalnya. Nah walima rawal Bukhari, dan karena hadis yang telah meriwayatkan akan itu hadis oleh Imam Bukhari. Nah pajar annahu sallallahu alaihi wasallam tawaddu'a, bahwasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beliau telah berwudu. Fagharafa ghurbatan, maka mencibuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam akan satu cibukan. Nah, akan satu cibukan. Cibuk sidin yang ghassala biha wajhahu, yang telah membasuh Nabi kita dengan satu cibukan itu akan muka sidin. Wa kanat lihyatuhul karimatu kassatan, dan adalah jar sidin jenggot Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang mulia itu kassatan, adalah jenggot yang tebal. Nah, wabil ghurfatil wahidati la yasilul ma'u ila dzalika ghaliban. Kita paham dari hadis ini jadi sidin amun sekali cibukan aja tah kada mau tak kira kada mungkin banyu itu sampai ke dalam bagian dalam janggut nang tebal. Wabil ghurfatil wahidah, dan dengan satu cibukan itu yaitu tidak mungkin air itu air mutlak itu sampai ke dalam janggut yang tebal itu pada kebiasaannya ya kah. Habis wal khafifatu, dan bermula janggut yang tipis ya kah, yang ringan, matura basyaratuha, yaitu jenggot yang bisa dilihat akan kulit di jenggot nita ya kah, curucukan yang itu ya kan kelihatan ya kah, palingan 20 bilah janggot ya kah curucukan ya kah. Fi mahallit takhatubi, pada tempat saling takhotub, berbicara, bercakap-cakap pian ta penderan naon urang gini nah misalnya 2-3 meter nih ya kah, kelihatan dah kulitnya. Nah berarti itu ngarannya janggutnya apa? Nah tipis, berarti kelihatan di celah-celahnya tuh ada putih lagi. Nah tipis.
Wal kasifatu dan bermula jenggot nang tebal, matamna'u yaitu jenggot yang tamna'u yang menegah oleh itu jenggot ru'yata dzalika akan dilihatnya kulit pada tempat percakap-cakapan tadi. Pian penderi tah sampai nang semeter tapi yang paraki kada kelihatan lagi juga kulitnya, berarti itu janggutnya tebal berarti ialah. Wal lihyatu dan bermula jenggot itu jelaskan apa gerang hiya sya'run nabitu yaitu bulu nang tumbuh ala dzaqani di atas nina dagu. Nah ini janggut khosotan nina pokoknya janggut nang di dagu nih jana nih. Nah bulu nang tumbuh dah, bila bulu tumbuh di sekitaran dagu inilah ngarannya janggut ngarannya. Nah janggut ya kan. Khosotan khusus, bila sudah keluar nih lain janggut lagi ngarannya arit kena ngarannya yalah. Kalau sini izar tadi yalah. Nah wa mislul lihyati dan seperti jenggot fima dzukira pada hukum yang tersebut itu bila nipis wajib dibasuh zahir dan batin. Al aridani dua arid dua jamis nina nang turun sini nah ya kah, amunnya nipis ya kah wajib dibasuh zahir dan batinnya. Amunnya tebal benar kada kelihatan lagi kulitnya maka hanya membasuh bagian zahirnya aja. Wahuma dan bermula al aridon itu adalah al munhattani adalah dua jar dua bulu nang al munhattan nang turun. Nah turun al anil muhadzilil uzun dari nang memintangi bagi telinga turun nah gitu ya kah. Anil muhadzil uzun kalau nang muhadzilil uzun ini cantung ngarannya. Nah wahwa al muhadzilil uzun bulu nang memintangi lawan telinga itu adalah namanya al idaru sudah kita bahas tadi yaitu apa idar cantung ya kita habis. Nah wasaliso dan rukun wudu yang ketiga ghuslu yadaihi membasuh ia akan dua tangannya mulai ini nah yadaihi ini nah telapak tangan ini nah masuk nih ya telapak tangan ini jangan mulai sini di sini kada kena kada sah wudunya. Nah jadi tengaran tangan tuh mulai sini nah mulai sini sampai sini nah siku nah mulai sini sampai sini yaitu di dalam tina min kappaihi wa dhira'aihi dari dua telapak tangannya dan apa dhira'aihi dua pergelangannya. Jangan tangan tuh dianggap mulai sini kena basuhnya sini kada nah kada sah wudunya. Membasuh dua tangannya bersamaan dua sikunya basuh ya kah. Nah wal mirfaq dan bermula mirfaq ismun yaitu sebutan atau nama lima jumu'il azmaini bagi kumpulan dua tulang. Bah kita nih nah sini tulang nah dua beting orang maya ya bahasa kita siku ngarannya. Qala Allah Ta'ala Allah telah berfirman dalam Quran nah wa aydiyakum ilal marafiq dan basuhlah olehmu akan masing-masing tangan kamu sampai ke siku-siku kamu. Jadi ya kah labihakan juga ya kan jangan pas mempas di siku nih toh karena semalam julun min babi malayatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Kalau pindah mun di sini kada sampai karena kada masuk kada sah lalu sebagian jadi dilabihin itu. Amun kada dilabihi kada sempurna dan tidak bisa dikatakan itu batasan nang wajib. Kayak muhan juga semalam ya kah. Nah harus dilabihi sedikit habis. Warrabi'u mashul qalili min basharir ra'si aw min sya'rin la yakhruju an haddir ra'si law mudda. Nah rukun wudu yang keempat yaitu kena membasuh sebahagian rambut nang ada masuk sebahagian sedikit daripada kulit yang ada di kepala atau rambut yang tidak keluar dari batasan kepala jikalau rambut itu kena ditarik kena ya kah. Nah sampai sini dulu kena rukun wudu yang keempat sampai situ wallahu alam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa matta'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Dan dari sebahagian hadis-hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang mulia asy-syarifah yang mulia yang menjelaskan tentang kelebihan
keutamaan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Taubat itu adalah awal-awal pondasi kalau orang ingin wasil atau menjalani perjalanan-perjalanan para wali-wali Allah adalah taubat. Nah, setengah daripada sabda Nabi kita, ya kan, yang mengutamakan, yang mengedepankan taubat itu dulu sebelum melangkah torik jalan para wali, taubat dulu diutamakan. Nah, sabda Nabi kita alaihi salam, alamatut taubati an-nadmu, bermula tanda taubat itu jersidin adalah nadmu, yaitu adanya rasa penyesalan di hati seorang hamba yang bertaubat, menyesali dosa-dosa kesalahan yang pernah ia lakoni dan kerjakan sebelumnya. Rasa sesal benar, ya kah, menyesali gitu ada. Nah, jadi tanda taubat nang sempurna tuh nya ada menyesalnya nih tuh, ya kah? Amunnya belum ada lagi rasa menyesal, rasa model rasa nang kada nyaman itu, nah belum ada lagi ini tuh, nah maka taubatnya lagi belum sempurna lagi. Nah, jadi Nabi kita tanda taubat nang sempurna tuh ada penyesalan di hati seorang hamba nang hendak bertaubat tadi. Wa qala alaihi salam, dan telah bersabda oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, an-nadimu, bermula orang yang menyesali dosa-dosanya. Nah, kalau orang menyesali ini Nabi kita, yantadhiru, ia selalu menunggu-nunggu, minallahi, dari Allah Subhanahu wa taala, ar-rahmata, akan rahmat dan keampunan dan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau orang nyesal nang gitu aja Nabi kita. Amun orang nang ujub pang, berbangga-bangga diri pang, wal mu'jibu, dan bermula orang yang membanggakan diri. Nah, ini sebaliknya ajaran Nabi kita, yantadhirul maqta, yaitu menunggu-nunggu ia akan kemurkaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi nang mana nang kita pilih, menyesali salahkah, membanggakan amal solehkah misalnya, ya kah? Nah, walaupun kita tidak terkerjakan dosa, soalnya mungkin kita ini kada tergawi dosa, ya Allah, ya kah? Tetap kita, ya kah, dianjurkan supaya memperbanyak istighfar, memperbanyak minta ampun lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, mentajdid taubat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tiap waktu. Nengaran manusia, ya kah, bah, kada kau dikisahkan lagi kita nih. Banyak aja kita nengaran dosa tuh nang dirasa atau kada dirasa. Wa qala alaihi salam, dan telah bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu, wahai sekalian manusia, jar Nabi kita, tubu ilallahi, bertaubatlah olehmu, kembalilah olehmu kepada Allah, qabla an tamutu, sebelum kamu meninggal dunia. Jadi Nabi kita nyuruh sebelum ajal kita menjemput, kita terlebih dahulu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wabadiru bil a'malis salihati, wahai sekalian manusia, kata Rasulullah, bersegeralah olehmu, berhancap-hancapanlah olehmu, berlomba-lombalah olehmu, bil a'malis salihah, dengan mengerjakan amal-amal soleh. Jadi amal soleh ini jangan dikena-kenakan, qabla an tashtaghilu, jar Nabi kita, sebelum ikam sibuk atau banyak nang menghalangi. Jadi semumpung kita masih kawabah amal, cepat aja. Makanya sembahyang tuh nah jangan dilalaikan lalu tak. Jaka kawatah sebelum dikumandangkan azan kita sudah bersuci. Sebelum dikumandangkan azan, baik fardu maghrib, fardu isya, fardu subuh, kita sudah bersuci tuh. Nya bila dikena-kenakan pasti kena ada lengahnya, kena, ya Allah, ada kena lengahnya. Apakan lagi mau utamakan urusan-urusan misalnya nang mana di situ kadada manfaat, lalu tidak ada lalu manfaatnya, jadi pahala kada, jadi manfaat kemaslahatan duniawi kada, menuntungkan hati, menghabiskan nonton Inggris lawan Argentina.
menuntungakan dilanggar di masjid di musalla dikumandangkan adzan palang-alang jar 9 menit lagi jar ya kah aparang jar satu-satu sudah pertandingan hidup mati nih kada gampangan maka musuh bebuyutan biasanya nih musuh bebuyutan maalang-alang larut tas juga ngantuk akhirnya tuntung habis main bola ditonton habis main bola pas saya ngantuk orang sudah komat seorang teguring nah itu ngarannya kada menyegerakan dengan amal soleh orang kena dulu ya kalau mati dulu syaitan aja nih tuh mbah Argentina menang pian ya kada dapat jatah duit juga kalau ya ditransfer Lionel Messi nah jar bubuhan masjid Jami Al Hidayah jar mana rekeningnya sini jar aku hendak berbagi duit umpama kada juga kan kada manfaat lawan kita nih tuh kada ada manfaat inya menang kada menguntungkan jolon kita inya kalah kada menguntungkan jolon kita amun kita sebagai orang awam nang melihat nang biasa-biasa aja beda lawan orang nang masang taruhan ya lah nah itu lain pulang ya lah itu lain itu di luar sudah kada anu lagi dah tuh ngarannya nontonnya itu kada nang anu lagi kada nang kisah-kisahan lagi itu nonton bujuran dah lo tuh duitnya bang tetap ya kada boleh juga nangaran betaruh ya Allah ada gampangan di bola nih pian ya kan macam-macam taruhannya ada nang terjual rumah ya lah untung kada terjual nang dalam selawar ya kan beri tukutan nalo taruhannya itu mbak kada kau bayari lagi terjual sempak misalnya ya kan bah bahaya benar hati-hati kita ya kalau menentukan hati-hati ya lah banyak kan anu bang itu nang ramin cak tapi kada tahu juga nang tuha ya qabla an tashtaghilu sebelum ikam sibuk jar nabi kita nah bila sibuk tuh tapi kau lagi kena tegawi dengan maksimal tuh kada kau lagi coba aja qobliyahnya kada kau tegawi lagi tak kalau kita songsong ke masjid songsong ke langgar qobliyah tuh kau tegawi coba gini awan belarut-larut qobliyah tuh kada kata gue lagi karena misalkan parak mana sudah terbit matahari terbit matahari timbul matahari kada kau lagi kita tegawi sunat tuh karena apa dilalai kan baca ya hayyu qayyum kada kau lagi nih tuh ya hayyu qayyum tuh kada kau baca lagi ya kah nah padahal ya kita misalnya mau kita segerakan langsung aja kawa kita umpat di masjid di langgar di musalla atau duduk ba'astilah di rumah baca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya Allah mbah bagus benar bacaan itu barang siapa baca ya hayyu ya qayyum ya kah 40 kali sebelum terbit matahari ya kah maka Allah Ta'ala napajar ulama terangkan hatinya dan Allah Ta'ala mudahkan segala urusannya dan Allah Ta'ala luaskan rizkinya baca ya hayyu ya qayyum itu ini kata ulama ya kah faedahnya tuhuk juga sudah kaum baca ya hayyu ya qayyum harus sampai parak berdoa kada sing datangan 2-3 malam nang gitu ya kah kaum nih lambat benar nang komat kaum nang imam kaum malam keempat kena kaumnya nih ya kan hendak membalas saya jauh pulang ya kan dipanjanginya tali mikrofon ya kan sampai ke rumah situ nah bacanya ya hayyu ya qayyum dalam kelambu ya kan pas sudah para komat mana nurangnya di kampung nih ya kan padahal kaumnya dalam kelambung baca ya ya qayyum apang lambat banget turunan ya kan nah nya kada kau dilambat-lambatakan amal soleh itu wasilul ladzi bainakum wa baina rabbikum dan sambung olehmu akan hubungan yang ada di antara kamu dan di antara Tuhan kamu kayak apa kita hablum minallahnya ujar Nabi kita sambung olehmu akan keadaan yang ada di antara kamu dan di antara Allah kayak apa kita kandak berhubungan dengan Allah bikasrati dzikrikum lahu dengan memperbanyaknya kamu akan mengingatnya kamu bagi Allah Subhanahu wa taala perbanyak ya kah makanya makam ini yang ngarannya maqamul ihsan ngarannya nang nomor 3 tah nang malaikat Jibril betakun lawan Nabi kita
wahai Nabi Muhammad habarakan ulun tentang nang pertama nah ulun bertakun naon pian apa nang ngaran Islam jar Nabi kita Islam ini. Kemudian ulun takun lagi Nabi Muhammad lah apa ngarannya iman jar Nabi kita iman ini. Lalu nang ketiga ulun bertakun lagi jar seorang laki-laki nih datang ke hadapan Nabi kita baju putih ya kalau rambut hitam penampilan rapi ya kah bertakun lagi lawan Nabi kita pertanyaan nang ketiga bertakun ulun Nabi Muhammad teh napa nang ngaran ihsan yalah. Nah ihsan ini paling tinggi derajatnya jar Nabi kita nang ngaran ihsan itu anta'budallaha ka'annaka tarah yaitu engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala engkau melaksanakan amal kebajikan dengan Allah taala seolah-olah ikam melihat Allah. Nah nang kepa kita supaya melihat kebesaran Allah melihat keagungan Allah melihat berataan nang ngaran nang ada di dalam diri kah ya kalau nang di luar kah sama ada dari kita kah dari orang lain kah mutlak terbitnya dari Allah nang kayak apa kita kawandak nang itu makam musyahadah tuh supaya mencapai makam ini ya ini nah bikasrati dzikrikum lahu dengan memperbanyaknya kita ya kah magnet nang menyambung sinyal-sinyal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala yaitu orang bahari ada kena memperbanyak zikir orang macam-macam orang metodenya kena ada mengamalkan thariqat misalnya apa thariqat Tijani diperbanyaknya zikir dengan baca shalawat Fatih Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ughliqa wal khaliqi wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Ada kena hendak maitisal lawan Allah nih dengan memakai zikir thariqat napa Idrisiyah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ada makai dengan zikir thariqat kana al-aidarusiyah ya Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah hu macam-macam ada juan cak tuntong sembahyangan cak napa ya kah Allah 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 jangan macam-macam tak ya kah tapi inya bisi sanad nang mutasil ke guru nang buju-buju mutasil sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila sudah orang tu ittisal lawan Nabi kita dapat sudah makam mahabbah nang syauq nang rindu bujur lawan Nabi kita sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa taala lalu inya menyaksikan apa nang inya lihat nina hanya kebesaran dari Allah Subhanahu wa taala hanya keagungan Allah Subhanahu wa taala ketika inya merasa itu maka sampailah ia ke makam musyahadah lalu orang itu bertetal kena di hadrat Allah Subhanahu wa taala sebagai makam atau seorang yang menjabat makam al-arif billah atau waliullah. Wali kenanya orang tuh wasil ilallah kena tergantung kena inya apabila Allah kena hendak mengangkat derajat orang itu hendak ditahukan kepada seluruh manusia jadi wali masyhurnya kena apabila tikas itu aja hanya inya janang tahu dan kawasan-kawasan yang tertentu letengan lepalan yang tertentu jadi wali mastur kenanya wali mastur tapi orang-orang ganal banyak datangan non sidin nah hebat orang tuh wali-wali ganal nang masyhur datangan lawan sidin ada pian di Malang bahari Malang Habibnya ninggal dah udah aja ninggal Habib pendiri pondok pesantren Darun Nasyiin Malang Habib Muhammad Ba'bud Habib Muhammad Ba'bud tuh sidin dalam satu kisah murid sidin kada pernah keluar daerah Malang tuh kada pernah Pajabare kada pernah tapi nang murid sidin nang mengaji lawan sidin lah 9 tahun belajar lawan sidin selama 9 tahun nang mengesahkan lawan ulun berarti kan saksi mata nih saksi mata siapa nang belajar 9 tahun mulai tahun 81 sampai tahun 89 yaitu Guru Haji Hasanuddin Badruddin Guru Hasanuddin belajar sana sidin nah jadi Guru Hasanuddin mengesahkan lawan ulun ya sidin semenjak aku mengaji lawan sidin aku lihat
orang-orang nang ganal-ganal itu wali-wali masyhur tuh datangan ke pondok pesantren sidin nya ada sinyalnya guru aja sinyalnya tuh ada. Nah nang datang ke pondok pesantren Darun Nasyien di Guru Hasanuddin Kiai Hamid Pasuruan. Siapa nang kada tahu lawan Kiai Hamid Pasuruan wali masyhur nang menahwakan nang di hauli nih Guru Bangil ya kah nang membuka makam Guru Bangil siapa Kiai Hamid kala nang menahwakan bahwasanya Guru Bangil nih orang hebat orang wali siapa Kiai Hamid Pasuruan. Datang Kiai Hamid ke mana wadah Habib Muhammad Ba'bud tadi ya kah. Kemudian selain pada Guru Bangil lagi ada juga ya kah seorang waliullah nang kita hauli nih nang di hauli ini Guru Bangil datang juga ada sini Guru Sekumpul datang juga ada sini ya kah. Habib nang di luar daerah luar negeri Syed Muhammad bin Alwi Al-Maliki datang juga ada sini. Nah itu ngarannya ya kah orang tuh dapat makam wilayah nah kewalian tapi wali sidin wali mastur ya kah kada mau keluar tapi nengganal ini datangan. Nah pajar laulal mastur maburikal nah masyhur berarti harat nih tuh orangnya Habib Muhammad Ba'bud nang bahari nang pendiri lawang ya kan nang andiri kan anak sidin ya kan. Nah itu jadi jer sidin banyak orang-orang ganal datang di situ. Nah itulah karena bila sudah orang tuh makamnya sudah sampai nang kayak itu inya terkontak berataan sinyalnya nah para wali itu tergantung kena bila inya dijadikan Allah Ta'ala wali masyhur inya bila mastur atau inya kada tahu dirinya wali ya kan. Nah bisa juga sampai meninggal hanyar kena orang tahu sidin ini orang soleh gajar macam-macam yaitu dengan apa hendak menghubungkannya kita roh kita rohani kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jar Nabi kita kembali ke kitab ke sabda Nabi kita bikasrati dzikrikum lahu dengan banyaknya ingatnya kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat ya kah kena dibuka Allah tunggal di kita hati itu Allah kada mau membuka makrifat tuh langsung tebulalak kena beh ba amalnya tunggal dikitan ya benar terbitnya matahari itu tunggal dikit naik lah. Nah gitu hati itu dibuka gitu tak benaik kena tarang sekali tak. Nah, amunnya langsung ampihan kena ba amal ya kah aro jadi wali langsung kena ya kah ada mau tunggal dikitan Tuhan membuka kena inya berkomunikasi kena lawan guru nang membimbingnya itu yaitu murabbi mursyidnya tadi nang gitu. Yang kedua jar Nabi kita wasilu dan sambunglah olehmu akan hubungan yang ada di antara kamu dan di antara Allah. Jadi untuk supaya tersambung lawan Allah satu dengan memperbanyak zikir jar Nabi kita. Dua wa kasratis shadaqati dan banyaknya memperbanyak bersedekah ya kah fisirri wal alaniyah secara rahasia dan secara terang-terangan. Yang terang-terangan ada juga mengatakan secara rahasia ada juga pulang luar biasa nih secara rahasia. Bahari ulun dengar kisah Jepang orang tua di Martapura ngesahkan almarhum Guru Seman karatun ya kah sidin tuh jar ketika sidin semenjak sidin nang mulai nang majelis tah seterusnya telah jiran-jiran nang di sekitar sidin tuh jar pajabare listrik tuh nah dibayari sidin yang kita tuh nomor rekeningnya dicatatkan sidin siapa disuruh sidin kada tahu sampai berpuluh-puluh tahun kada tahu orang-orang nang di sekitaran sidin tuh nang membayariakan listrik itu sidin. Nah gitu sidin berapa puluh orang jar nang dijamin sidin tah di sekitaran sidin mungkin keluarga sidin jiran-jiran sidin sampai pas sidin meninggal kisahnya nih. Sudah sidin meninggal beberapa bulan datang PLN ya kah. Wah datang PLN datang menagihi bingung jiran-jiran sidin nih bingung ya kah siapa berpuluh-puluh tahun nih membayariakan nih kada pernah ditagih-tagih hanya nih kam datang menagih beberapa bulan tuna nang meninggal tuh jem bayariakan gitu wa kasratis shadaqati fisirri wal alaniyah. Jadi kada tahulah orang ba'amal lah orang bahari hebat ya lah arwah Guru Seman ujar orang-orang bahari nang mengesahkan nang di sekitaran daerah Keratun situ ngesahkan sin gitu.
Nah, niscaya bila ikam menyambung hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak zikir dan memperbanyak sedekah secara rahasia dan terang-terangan, apabila kamu mengerjakan dua hal ini, kata Nabi kita, turzaku, niscaya ikam diberikan rezeki, zahir dan batin. Zahir dan batin. Rezeki zahir kada baampihan ya kah? Ada aja nang dimakan, walaupun ya kan lampu pajah tadi jangan dimakan ya kah? Ini kada lagi kah lampu pajah? Ampih kalau guru aja lah kira-kira. Nah, ataupun walaupun nang kepa kah ada jar rezeki zahirnya itu, rezeki batin bang, iman berkuat, yakin berkuat, ilmu bertambah seterusnya. Bila mengamalkan dua macam ini, memperbanyak zikir dan memperbanyak sedekah, turzaku. Yang kedua, watun soru, dan kamu diberikan pertolongan. Nyaman ya kah urusan, nyaman ditolongi Tuhan ya kah, kata pingalih melawan hawa nafsu, memerangi hawa nafsu nyaman karena ditolongi Tuhan ya kah. Kawan sudah mengontrol hawa nafsu. Watu jebaru, dan niscaya kamu ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Kehilangan misalnya, napakah kehilangan napakah ya kah, itu akan digantikan Allah Subhanahu wa taala bila mengamalkan dua macam ini, yaitu yang memperbaik hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala dengan cara memperbanyak zikir dan memperbanyak sedekah secara rahasia dan terang-terangan. Dapat berapa faedah? Rizki zahir batin, kemenangan zahir dan batin, dan didapat tutupan ya kah, gantian dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alaihi salatu wassalam. Nah, sampai di sini dulu kita belajaran. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ma syaa Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.